Katongali Khristawui mingli ringkaphā salam miluishitdalei. Aja zimiksho hi ishi caretaker la kazāhaokada, ithumwui sound hila teokha ringkaphā khavātdalei. Kadaila manglā vālumtur sārai leira da shitsanga. Ishi project la chiva teokha kakapmihaora ara. Ringphālāka, Varivarana lumashanmidalei. Church li Varivarawui kahor hormidalei, apong kachungkha eina shākhuilaga arui ngathorla Varivarali ningkashi masot mingailāka. Arui ngathor ithumwui mangāchangli testimony share sākahaiya leikashiya naongalāva Elizabeth Zimik, Sinakeitheiwui einana. Thuikahaiya atamli Bangalore wui eina nearly 200 kilometers tālaga resort 5-star hotel akhali ot kasāna. Kha awui ngasotnao anili disturb sāhaoda, ngayā kapili mapipaithuda, shekhu chinghaoda, kala lastly makaphā china rāshaosanghaoda. Hithāda athumna khikhala da mathemda, athumva kuingatokwui kazatna da, chiyāng eina ngahāzatda leikasāna. Chieina shimshongwui eina ithumwui former pastor Ojā Kebam Khamrang dala chithāda leidalei. Chieina sāpai kha seihā kasā mila cho da phone sārai. Chieina ngasunlaga seihā sāmiya, video call sālaga seihā sāmiya, khararchan chi katonga chi khanganā atam tharan, hithāda makaphāna yangkasai sāhaokada ningli maringphāthuda, tālāk sālala, hi katā phāra, miramli yangsangvai khipākha maleila, hithāda naongarā, hithāda ngachee ngachamlāk eina leida khalei atam tharan, Tangkhul Baptist Church Bangalore wui lookout na. Ithumwui sāran vāranlāka, ithumwui knowledge li rāhaokada, sāran vāranlāka da ithumwui associate pastor, kala ishi evangelist Ojā Johnson, ishi kathum katāna. Pung nearly 4 hours drive sāi, tālaga hospitalize sāi, pipupuina pidalei da hānga. Kha ithum tāshungrāki atam tharan, makaphāna yangsaihaokada, thi mathuklaga violence sāhaowa. Awui ngasotpavana hānga, ojā hithāhaira, khikha mathāmana, tāshungrādalei. Tālaga kharā atam tharan athumpanava kuingatokwui kazatna yaoda ICU li tāklāk eina sangvaida, wheelchair li sanglaga yong namrā rāsai, yong namrā sāi ina, chili kashunakha namngacheelaga, khavāmilaga khamlu da khammi, laga ina seihā sāi. Seihā kasā atam tharan doctor na, seihā masāpaimara, ICU li sangki kajina, hili seihā kasā atam maleimana da, iwui ina pāngkālaga seihā sāmi atam tharan, ana hili rāngaphida, rāngakhuna. Chieina tolai eina sāmihailaga tāhaowa. Khararchan chi fast forward sālaga, athumna chili thāda horung horwar sālaga, sāda khalei katonga theilaga maringphālākmana. Chieina kahāng kahai thāda violence sākhaung atam tharan, ari heng sāda kapsangmihailaga ali ningshimān kasā hithāda sāngnaoda khalei theilaga maringphāthuda, hiva phasā manglā shimān kapai leihaoda, ishi ngasanlaga, kala shimkhurli ngasanlaga, avana, avā thakta mon sāthuikahaina. Chieina avali ngasanlaga avana, ya, Pastor, nawui pāngli horsangkahai kho, nana phāra kaji chi naongalāvali na kasā milāklu jihaokada, thākha Bangalore li khuishanghaosa da, ngayāshong chi ambulance sākha ngarānkhuilaga, hotel nala, hiwui eina kānshok kahai ithum matheiluimana jihaokada chiwui risk katonga chi, ina khuilaga, ina sign sālaga, kapilaga, hithāda khuikashangna, Varivarana lumashanmida, makaphāna yankasai saikora china, Varivarana ithumwui seihā kasā ngahānkāmida, arui thāda khanganing samkaphangna. Arui arui ishiwuili pamdalei. Achonthang Wednesday li kashangna, Varivarana lumashanmida thāda aja raikhamiwui testimony thāda share kasā samphangda, Varivarali ningshida masotmidalei. Shimānhaoki kajiwui eina, hithāda kankhui khami hi church wui ot mangālāka, church ot ngarutlāka, aja leishiya naongalāvali, hithāda church khaleiwui sokhami, mi awui khangazak theilaga, Vareli ningshiya, kala church wui vangla Vareli ningshiya, seihā sāngachonserda khalei vangla ningshiya. Ava avāna shimshong hithāda khanang kazā kahai atam tharan, yaowui yaowuida chaplaga phone sāya, kha china kankhui kapai maningmana. Chieina hāngngai pava, hili pamda khalei ithum katonga, ava avāna, with great expectation, ithumli, inao, ayarli pamda lei, city li pamda lei da chihānnang eina pamda khalei atam tharan, hithāda kashirak eina rākashok atam tharan, athumwui ningkakazā, ningkachot, khangashei malung kharing hāngsang khavai maleimana. Phone sākachida ava chapa, John machapalu, china kanki kaji maningmana, seihā sāmilu da. Hithāda sālaga aja, ithum katongana seihā sākhangachon manga eina, naongalāvawui ringkaphā khamathān, kharai khavān theilaga, ava chara mitmi katonga theilaga, Vareli kachangkhat ningshiya. Aja zimiksho hi, Tangkhul Baptist Churches wui foundation zimikshona. Aja zimiksho hiva, exact maningsālala, September 29, 1901, ithum Tangkhul Baptist Church haokaphoka zimikshona. Chieina ithumwuili weekdays ungtaokada, horzak kahai zimiksho maningsālala nganaimeikap kajipa chili, ithum aja hithāda celebrate sāda khaleina. Matailāk eina, hithāda sangda khaleipa hiva, ithum ayarli pamhaokada, ithum ithumwui thotchan hi kachungkha matheimana. Chieina ithumwui thotchan matheiakha, ithum hi khamanga yur sāra. Kha ithumli Varivarana kathāda hokhuimi, kathāda Varivarana awui divine program alungli ithumli Varivarana kathāda rāhokhuilaga, rāsāmathāmilaga, sāpaimikhala kaji chi theiakha, ithum chikathāwui alungli pheisin sākhuilaga, ithumwui mirin hi, yurwui shongza hi, mashāmeida, pakmeida, malung pingpangmeida, ithum otram ngathashapra. Chiwui vang eina aja zimiksho hitharan, Tangkhul Church li, Tangkhulnaobingli, Varivarana awui redemptive program chi alungli kathāda rāhokhuimikhala kajipa chi, khararchan chi hāngtheingaioda zimiksho hithāda langzin kahaina. Chieina, rimeikapta khararchan hi hānghaira, kha makashā kachungkha zangluida leira, hāngluingaiya, aja zimiksho hikathā khararchan pheikhavai vang langzin sākahaina. William Pettigrew wui picture khikha marāranglakha, Tangkhulnao thing ngalungguili khorumda, ram akha eina ram akha mazangtāpaila, mikuiran ngaroklaga headhunting practice sālaga leikasā atamli, kala ithumwui world view hi mashulāk eina leida, ithum tui kharar atam tharan, teokha phākatā atam tharan, khararchan khararnaobingna kahāng chi shāi. Iram Somdalwui eina, zimiksho shong hi yangvāakha shirui kashong lei. Awui awui concept li, phākatāli, shirui kashong chi cross sāakha kazeiram vāhaowa da chithāda mashulāk eina leisai. Shirui kashongwui chi shongva kazeiramna da, athum chi ngachilāk eina athumwui world thāda four corners li confine sālaga leikasā atamna. Raipan sālaga, mikuiran ngaroklaga, mikui kachungkha rangwui kachili, khayākha sālaga okthui kasā atamli, Hunphunwo, awo Rushingli, William Pettigrew marāranglaga 200 years back, vision akha rāchitheida hānga. Vision chiva, ana thangkha Hunphunwona awui khoram, ithum bamboo mak sangkhuilaga chili, ithumwui rice beer chi sanglaga, chi ngathor shong, ana chi mangkhavai khoram chi singlaga ngathorwui zingzar khumhaida leilaga, awui mikli matakhak eina mi akha rāi, mi fit sālāk eina akha rāi. Mipāwui kuisam hi marāmon thai. Marāmon chi ithumna luili vāakha, thāda machuinala hirangkha church eina, thāda khawo thāda phorkalaga awon khawon lei, chili marāmon hoi. Church hi, awui kuisam hi marāmon thai, awui amik hina lāmiwui amik thai. Awui ahuina leihorwui, leihor chi ithumna morei shong Somrashong eina seikhui khaung chi church hi thāda ahui ya kasālaga chang, chikathāwui ahui thai. Mipā hina awui mangāli rānganinglaga thāda rāhānga. Ina kharā hi, number 1 li, nathumli kahor mikhavai kharāna. Kahor hi Bible li pākhayang atam tharan, John wui 8 wui 12 li, 9 wui 5 li, Jishu Khristana, ina okathuiwui kahorna da sanghaida lei. Chieina mipā hina kharā hi, ina kharā hi, nathumli kahor mikhavai kharāna. Kakhaneli, kahor hi samkaphang atam tharan, thingnāna matuira. Ina iwui phap katāli, paisāwui pangshap. Paisā singhai atam tharan, paisā kasimpā china tuitak khuira, awui tuina zatra. Kakathumali, nathumwui kashak kazā khaoli phungzatra. Chitharan atamliva ngathu ngaroklaga barter system sālaga okthui kasā atamna. Kha kahor chi samkaphang atam tharan, maron maron ithumwuili rāshokngasaka, Scandinavia li, France li, raili vāngasaklaga, chili paisa sangkhami chieina business, contract, kala otpam teomei teomei samphangmanlaga, paisawui circulation hi leingasaklaga, paisa chi khaoli kasang atam tharan chieina ithum kashak kazā lozai. Chieina, hāngda khalei katonga hi, rāki kaji chi rāhāngmaran khamina. Kha hili Varivarana hāngda khalei pava, Varivarawui azak chi, mikumowui azak, atam angrit ungshung atam tharan, mikumowui azak eina rāi. Vision chi rāchitheilaga, mipā chi shimānhaowa. Chieina Hunphunwo Aworuishingna, yo, matakhak khailākli chong, da machuklaga, kha vision hiva khamathāda leira. Awui atamli rālapai da hona, marāthuda awui naomayara angayungli, inao, avāli thāda vision chitheida lei kho. Nawui atamli rākha kaphā sāmilu, iwui vang sokmi ngasāra da angayungli hāngti. Angayungna awui atamli rālapai da hona, marāthuda awui mahut kashina naomayara kharara Yomnangli, nawoli chitheikahaiya vision chi rālapai da kahonna, marāthura, iwui atamli rālapai da kahonna, nawui atamli rākha kaphā sāmilu da hānga. Yomnangna awui atamli rālapai da hona, marāthuda awui mahut kashina awo Raihaoli, nawui great great grandfather li vision hi thāda chitheida lei kho, nawui atamli rākha kaphā sāmilu da hāngti. Varivarawui atam angrit ungkashung atam tharan, awo Raihaowui atamli William Pettigrew hi, Varivarana William Pettigrew wui azak khuilaga Tangkhul ngaleili pheirā karsanga. William Pettigrew hi khararchan chi khayang atam tharan awui amik hi lāmiwui amik thāi, awui kuisam shepshinao sāhaoda kuisam church ai, awui hi Leihorwui, shepshinaobing awui church haoda Leihorwui awui thāi, mi fit sālāka. Aworuishingli chitheikahaiya mipā chi William Pettigrew ngasāi. William Pettigrew wui khararchan hi teomeikha ina thāda khayang atam tharan a hi 1859 li, kachikathāli 1869 da sanghaida lei, Edinburgh, Scotland li kapharā naona. Avana awui agatoli kapharā atam tharan nao kapharāli thihaowa. Chiwui vang eina avāna ngalā khuilona, kala agato khani pharākhui. Chieina ashi family hi naomayarnao matina, shanao akhana. Naomayarnao khani pharākhui, azarva kapharākhui, da ashi hi phangāna. Chieina Pettigrew hi Anglican na, avā hi Anglican sāhaokida, Anglican wui religious sālāk kahaiya environment chili nganaokai. Nganaokalaga ali chiwui school li tamngasaka, kala camp kathā organize sāmilaga chili strict sālāk eina ali train up sāi. Thangkhana camp li vākazang atam tharan, first American missionary to Myanmar, Burma li khaunga Adoniram Judson wui khararchan hi hāngchithei camp li, Burma li khaungwui Burmese naobingwui mirin kharing kharak, hili American missionary unglaga kathāda mission unghaophokla khararchan katonga chi hāngkatei atam tharan, William Pettigrew li manglāna kasat mida, ala nganuilakha eina ila kharā atam tharan, Burmawui ngalemli leida khaleiya India chili ila unglaga ila missionary sāra da tuida khuihaowa da hānga. Chieina a hi Arthington missionary hili training sālaga William Pettigrew hi tamkhuihaira kaji atam tharan India li chihonghaowa. Ashee kathum unga, kala chili doctor akha zanglaga ashee mati unga da hānga. Kolkata li ungkatā atam tharan Dharmasena, Reverend Dharmasena kala apreiva anina athumli host sāmi. Host sāmilaga, the Reverend Dharmasena eina apreiva hi Baptist na. Chieina khararchan hi sālaga, denomination khangateiwui khararchan katonga sālaga, khararchan kasā atam tharan William Pettigrew li Baptist hina khamashungana chi convince sāhaoda, i Baptist sāhaoga da a hi Anglican wui eina Baptist sāhaowa da hānga. Chieina ali aruiwui Reverend Wright Hainana Dhaka li Baptist missionary li otram ngathāda khaleiya Reverend na ali ruimilaga ali baptize sāmihaowa. Manipur li ungkhangaiwui khararchan chi fast forward sālaga ning hi awuili haklāk eina zanga. Chieina Meitei tui hi tamai. Kala ana Manipur li political agent sākasā aruiwui Major Maxwell li ungkhavai permission poi, kha mamayāmana. Kha a hi shuti huilaga aram unghai atam tharan awui in charge pa china mayāhaoda Manipur li unga. Varivarawui khangarānna. Chieina arui John Maxwell hi awui shuti kuphaoda Manipur li hanungli kaji atam tharan William Pettigrew hi chili lairik tamchitheilaga, paokaphā shokta leikasā theilaga, Hindunaobingli antagonize masāpaimana, athumli malung mavātngasakpaimana, jihaoda paokaphā mashokpaimara, na lairik tamtheikha tamchitheilu, paokaphā mashokpaimara da arui restriction sāhaoda, William Pettigrew na awui khamataiya pava Varivarawui paokaphā hi share sākhavai vangna. Lairik mang tamthei maningla, lairik tamthei hiya means na. Chiwui vang eina, thākha Imphal hili mapampaimarali, jihaoda kaphungshong vākhavai da, khararchan akhali pākhui athishurda Maoli shanga. Chi atamli Maowui khaung hi 16 mang leisai da hānga. Chiwui awunga china, a rāra kaji eina, Hangphungnaobingli hokhuilaga pamngarumai, awui azak, awui camera singda khalei katonga kakap atam tharan manglā khuithuihaora da makapngasakmana, mibingli nganaida marāngasakmana, kala hikathāwui maram kathei atam tharan, nali hili welcome masāmana, na thuihaolu da kashamhaowa da hānga. Chiwui vang eina William Pettigrew na Imphal li hantāluilaga, thāda kha i kali vāhaosikhala da machuklaga, thākha Churachandpur li Senwon kaho khu chili paoda hāshokra da chili tālui. Chili tālaga, tāpamkhavai kasā atam tharan Senwon wui awunga chidala ngarai kaja, hili mapampaimara da kashamluihaowa. Chiwui vang eina hi ning chotlāk eina Imphal li hanungluishita. Imphal li hanunglaga kali vāhaosikhala da a machuklaga khalei atam tharan, Ukhrulli kākhavai, Ukhrulwui khararchan hi teomeikha shai Hunphunwui, Tangkhulwui, wungramwui khararchan hi mikuiran ngaroklaga sāshilāk eina leida khaleiya apamna kaji shai. Chieina John Maxwell, Major Maxwell, political agent li kahāng atam tharan, Ukhrulli kākhavai permission milu kaji atam tharan, chiva mamipaimana, iwui raimi nali escort masāpaimana. Kala miyur chiva sākashiya miyurna. Mikuiran ngaroklaga leida khaleiya, mibingna mavākhangaiya, ngazin chamlāk kahaiya miyurna da kahāng eina William Pettigrew paliva thākha excite sāmeihao. Eina ai, i vāra. Eina ana ngakaishi kahaina, nana vāra jiakha vālu, nali escort khikha mamimara, at your own risk kaji hi Maxwell wui, Major Maxwell wui tuina da, at your own risk kaji tui hi ana hānglaga, William Pettigrew na thikha thihaira, ringkha ringhaira da ana Ukhrulli kāi. Khararchan chi continue masāranglaga maona. Ithumna association li zangda khalei atam tharan khararchan kasā ashina hānga. Maona William Pettigrew li reject sākahai chiwui vang eina ningaimada, malung ringda, ya, Tangkhulna sokhami samphangda khalei hi, achāva maona samphangrana jo, kha maona Varewui sokhami khalan kahai vang eina, ithum aja hithāda ringda khaleina, chieina ithum Varena ning ngateira da Repentance Day da ashina chi mayonda lei da hānga. William Pettigrew li kick out sākahaiwui zimiksho chi ningaimada. Chieina, ara Ukhrulli khaung atam tharan, 1896 wui February 6 li Ukhrulli len ungsai, Ukhrulli phei ungnaisanga. Laga ana awunga Raihaoli ungsamphanga. Awunga Raihaoli Varewui manglāna ngasunmihaokada, ina association li kapam atam tharan, ishi Tangkhul khararnao akhana, Vareshi kathāna akhanali hānga, mission compound li yaothui rālaga, na hiwui khararchan hi mashākhala ya, oi, ya mashāmana kathākhala ya. Hili khareli shim kateonao akha sākhuilaga William Pettigrew eina Alice Pettigrew hili ungkapam atam tharan, kachon shim eina sākhuilaga kapam atam tharan, William Pettigrew hi kartus singi ji. Chieina Hunphunwui rai kasābing china mi kathar rāda lei, hili pamda lei, kaji eina raiwui peichak sālaga, rai tāhaora jiakha mahonlaga, peichak sālaga, kaji eina kharungwui chi rākuinamlaga chi sāhaowa ji. Chieina ani hi ngacheenā hao. William Pettigrew na saina ruiyang, Alice na chap, kha raiwui peichak sālaga nganaimang kaji atam tharan, William Pettigrew na awui kartus chi khuishoklaga ready sāhaowa ji. Chieina Alice Pettigrew na chi masāpailākmara, makāpailākmara da ana kangkhun singlaga chaphaowa ji. Kachapwui khon chi shā chieina, hili warrior tent sāda khaleibingna, ashi ngacheehaira, surrender sāhaira, thaosa da chieina, masāthatwuida khararchan chi Vareshi kathāna akhanali thāda hāngchithei. Chieina, chili kashuka camp ungsālaga, kali pamsikhala da, ani hi turzatda da hānga, awui Raihaoli thānkhuilaga, ina kashā eina tangda, Hundungli, Khangkhuili, Paoyili, ara Peli, Peli katā atam tharan Chingjoy shong eina shanga dala pao chi shāya. Peli kashang atam tharan awui fuvā kathān zatda ji, chipa chi Kuirangda tukshaihaowa da hānga, Peli chang. Chieina kachai shong unglaga iramlila unga, Somdalli khaung atam tharan iramnala ngarai kazā, ai hili mapampaimana. Awungana thānlaga, manuishilaga, azak chila yanglu. Mikumo azak, ithumli mangaruimana, camera kapra chieina manglā khuithuihaora, nganaida mavālu da sāmachitlaga, hithāda iram church leida khalei china hi shong yangzangakha ngayi thāda, pharu pharā leida khaleiya, khaifuna puida khaleiya, tangmanting kahai apam lei. Chili anili kasham vālaga, anili chili pamngasaka da hānga. Iramwui centenary khamayon atam tharan, ning khangateina ngasoda, anina zangkapi chili shimnao kazang sālaga, chili seihā zangsāsanga. Kuiung kuivālaga lastly, Shri Kashongli kālaga chieina kāngashan da hānga. Kāngashan kaji atam tharan, aruiwui, Hunphunwui range chili, Phungyo church sāda khaleiwui range chi, William Pettigrew na, arawui kaphungnao chi mathālākla. Chieina beautiful range kajina. Chi chi khi hokhala, chi chi apam chi mathālākda lei, iwui center chili sāra, da ana hithāda pāng chi chui ji. Chieina kaphungnao chi, ayo chi mathālākda lei. Chieina Tangkhulli, hill li khi hokhala chieina kaphung. Chieina shorin phung. Khamathāli, mathā, mathā sengsengla, mathāmeikap chipali ayo. Ishina ayola da zatda lei jang. Ayo pa chi, chi khuilaga, ai thākha ara apam chi, Phungyo da phokra. Iwui mission chila establish sāra da Phungyo chi thāda establish kasāna. Chieina Vareshi kasābingna Hunphunwui eina shanglaga, arui Phungyo church da leida khalei chili, ramsomda khalei chi, chiwui eina kharāna. Chieina, chili lingkalaga, Phungyo chi a beautiful range kajina chang. Thāse kahaiya kaphungnao kajina. Ina chili lingkalaga, mission hi mapokranglaga William Pettigrew na Ukhrulli pamra kaja atam tharan, apreivali leishinao leisai ji, chieina Alice li, Alice Gorham jina, kachangkhatva, naoda shakzak eina Pettigrew kharāna. Alice Gorham li, iwui station phākhuihaira, Ukhrulli, Tangkhul country hili, iwui mission lingkara, ini ngarumda otram ngathasa, chieina nala unglu da, alila ungzaklaga Kolkata li, November wui 13, 1896 li, Lower Circular Baptist Church, Kolkata li, Achonthang Pulpit Exchange li, ithumna fellowship khangaruma church li, anili chili shakzāmi, Varena lumashanmida pulpit chiwui eina Varewui kharinga tui shakki kasā samphangda leishilāka, kala William Pettigrew li chili shakzāmi kaji khararchan shālaga leishilāk eina, chili khanganing samphanglaga Varewui paokaphā kashok samphangda Vareli ningshilāka. Apam chili ani shakzākhuilaga Ukhrulli thāda khaung kasāna. Chieina awunga Raihaoli apam polaga cho, ili apam milu chieina arui rimeikapta awungana pam kasā Lungtung awungtang chili miya da hānga. Chiwui thili apam chi machāna thuda Manglā Kahap, Awantang Colony arui leida khalei paili, chili thākha chili apam haolu da kasolaga chili establish kasāna da hānga. Chieina paokaphā hi ngayaokhavai, Hunphun, Awo Raihaova Meitei tui hi kasā theisāhaoda firstly hina ani ngasunlaga ngazeklaga William Pettigrew la Meitei tui ungtamhaoda teomeikha sātheihaoda Tangkhul tui hi tammanlaga cho, Tangkhul tui hi tamusei kaja atam tharan Awo Raihaona Tangkhulwui tuiva matampaimana, ishāvā ishāyi ngarāna sāhuili kapilaga haimisai je kaji funa shaithuihaida Tangkhulva lairik mathemlipaimana, matampaimana da hānga ji. Chieina William Pettigrew na theithangmeilāk eina, oh, shaithuikahai sāhui chi ina phākhuihaira. Chieina chi tamsei da suikhuilaga chithāda tamkaphokna ji. Chieina tamsei da hānghailala, aruiwui hangvungnaobingna mi hi maphākhuirarthu. Chiwui vang eina William Pettigrew na Imphal li tālaga John Maxwell wui khangachon tāpolaga Awo Thisan Luikhamna kapikahaiya thotchan chi pākhayang atam tharan, John Maxwell na Somrali mission kavā atam tharan, Tangkhul hi Hunphun hi kakhuilaga vāi da hānga. Chieina Hunphun hi cross kasā atam tharan, chi atamliva hek mahaklāk eina leisāhaoda, a kāra jiakha, wungnaobing hi rālaga welcome sākhui chikathāwuili leikasāli tāi. Chieina kāra jihaokada Awunga Raihaona pao hi mimronlaga hithāda rālaga, hangvungnaobingli, i hankhaung atamli katamnao maphākhuisākha, wungnao nathumbing jail zangra, licheishaira da machithaoda, ngachee ngachamhaoda, athumna mi hi kashap eina chihorāngaroklaga hithāda tamngasaka. Katamnaobingwui ngachai chili paokaphā hila hāshok mamānlaga mi 12na rimeikapta Jishu Khristali khuikasang samphangda Phungyowui azing chili tākha ngairuda, well nao kahānao akha leira, tākha wuishong chi. Chili mi 12li ruikhamina. Tangkhulwui Vareshi sārimeikap kaja mibing chi chili rukahikna. Chiwui vang eina ngairu kaji atam tharan khararnaobingva attachment kachungkha leiya. Kala ina TBC li pamda khalei atam tharan, Hunphunwui 90 plus kākahaiya, 100 years kākahaiya bing hi naongarā rāzābingna garina phungtālaga tārāsai. Kali vākhala china, ojā, ngairu chi chi mathiranglakha, akashida tāyangkhuingaida, kala mission compound hi akashida yangkhuingaida kharāna da. Chili ithumna refreshment ngarānmilaga athum Hunphunwui eina kasārnaobing kathā chi phaningungda lei. Ngairu jiakha aman saklāka. Sirarakhongli meeting akha vang kavā atam tharan ashi ojā khararnao akhana hānga. Ojā, akha request sāuga. Chiva ngayira chi, khamathāda sāmathāmilaga, khatharda haimilu cho, chipa chiya, kha maintain sāmilu da kahāng chi ina ngarurik phaningungda lei. Aja Varewui lumashangmi maina, mayobashina, mathālāk eina maintain sālaga, aja chili thāda leida lei, 29 li, shimshong leida khaleibing, ithumwui Vareshi haokaphok zimiksho hi mayonra da athum chi program sāda lei, kala ngayira chili rahikmira da chiwui program la sāda lei. Chieina, hithāda leishilāk eina phaningkhui ngasakda lei. Katonga hi, khi zimiksholi rahikhala jiakha September 29 li, 1901 li haokaphokna. Chieina Tangkhulwui Vareshi hi ishi ngarā chithāda haophok ko, ithum chi mamalaipaimana ko. Phungyona haokaphok eina thuilaga aja rāshungda, ashina zimiksho hi Raising Day sāda, foundation sāda mayonda lei, kha hi Phungyowui mang maningmana, hi Tangkhul Vareshibingwui haophok khavai, Baptist bingwui haophok khavai khararchan chi hina. Chieina ayarli pamda khaleibing, ithumwui thotchan matheiakha, ithum masāpaimana. Thing alungguili khorumda khalei atam tharan, Varivarana awor shungli hāngkahai thāda 200 years back, ina nathumli kharā hi kahormi khavai kharāna, Jishu Khrista paokaphā mi khavai kharāna da William Pettigrew marāranglakha zingkum 200wui mangli hānghai kasā chi khayang atam tharan, ithumwui miyur hi Varivarana awui divine program chi alungli, okathui hi kongli kahai chi restore sākhavai chi alungli, Tangkhulnao ithumbinglila Varivarana nathumwui ot mangā lei kho da Israelwui makaphā khangazan kaphā kachungli sālala, kala shang khangateiwui tribe khangating chili nathum ngachānmeikapta Israelli kahāng thāda, Tangkhulnaowui khangazan kaphā makaphā kayākhali sālala, mikumoli, arui mikui ran ngaroklaga, khung akha eina khung mazandapaila leikasā atamli, awui paophok khuikharā atam tharanla, yurjat khangatei thāda kick out sāda leisālala, Varivarawui divine program leihaokida, Varivarana paokaphā chi Tangkhulnaoli thāda khuirāmi. Chieina khararchan hi kapā atam tharan, kala khararchan hi kashā atam tharan, ithumwui ningli khi masangkhui ngasakhala jiakha, yo, chosen race, kapangkhui kahaiya miyur chi hiva, iyurla zangla de, ngakhai khangaina, ithumna Varivarali kapangkakhuipa maningla Varivarana thāda phārālaga, hao malao ngavailaga, si masailāk eina okthuida khalei atam tharan, leikashi maleila, mikui ran ngaroklaga leida khalei atam tharan, Varivarana awui leikashi khuirāmilaga, ithumli, iwui mi sāra kho, kala nathumwui Vare ina sāra kho. Ini khani, Tangkhul miyur eina i tuingashit sālaga, governance sālaga, sakrumra kho, ringrumra kho, Varivarawui wungram reisang khavai kasā hili Tangkhulnaowui sharuk zang kho. Nali ina ordain sākahaina, chieina nathum miyur hiva sokhami miyur ngasāra. Ili zangakha ina khangkāra, ina exalt sāra. Kha iwui kahāng manganāakha, Israelnaobingli ina azing khamei sākhangasak thāda nathum chithāra kho da hāngkahai chi mangapatmana. Aja, hili pamda khalei hi, khiwui eina kapamna da phaningda lei do? Kathāda rākhala chiwui khararchan chi nathum aware masā. Nathum aja hithāda kharā hi by accident la? Ithum aja hili pamda khalei hi by accident la? Maninglākmana. Varivarawui divine program leida nali ili apam hili chihokharāna. Nana chi matheila, mirin hithāda ringphāphāda leiakha, Varivarawui kapen maleimara. Aja nawui kathem thangmi alungli ot mangā kateowa khuilapai, kha Varivara mazangakha vāngatākra. Crash landing. Na shimli hankhung atam tharanva ajoina ungra. Ningai khamai eina hanungra. Ina hānga jilo. Varivara mazangla nawui kathem eina na semkāra jiakha, nawui shimkhurli, nawui ramnaobingli, nawui yurli semkāra jiakha, Mosesna awui miyurli ngatangkhuira jilaga, khikha masākhavaiya naked nao china huda hell yuda kahāng thāda, ithumla Varivara mazangakha sokhami mangasāralākmara. Kha masaina ungra kajipa hi ithum mamalaipaimana. Chieina Varivarana ithumli hiyākha sakda, Varivarana hiyākha sophiyoda, ithumli holaga, hokhuilaga, chi pamda khalei atam tharan, thākha Tangkhulnao hili pamda khalei ithumbing khi sāngayi? Ithum thāda, yo, Varivara chithāla ningshihaira kho da pamlaga, yo, Varivara zero point li leikasā, minus point li leikasāwui eina, nana khangmathotmilaga, aja hithāda pamngasakda khalei hiva, ya, Varivara ningshinai da khi sāran? Varivarawui vang ithum extra mile mazatran? Lumsu kahai Varivarawui, thikashur kasā atam tharan Varivarawui kapen leirala ithumli? Maleimara. Varivarana Tangkhulnaobingli expectation kachungkha lei. Varivarawui kharinga tuili hāngkahai thāda, "To whom much is given, much is expected." Kachungkha somikahaiya mibing chili Varivarana return la kachungkha expect sāi. Tangkhulnaoli Varivarana kachungkha somi kho. Sāmi man matheiakha, ithumwui avā avā, ithumwui grandpa, great grandpa thotchan yanglu, naramli, iramli, they have a crash landing. Kupkasang mamathāmana. Soft landing maningmana. Kupkasang mamathāmana. Varivarana somida kashāngla pai, kathemla pai, position la pai mi. Kha Varivarali sideline sākahaiyabing, Varivarali backseat li kahaiyabing, kupkasang mamathāmana. Aja chiwui vang eina, Varivarana ithumna laa kasāli kahāng thāda, "I counted on Adam." Adamli Varivarana leishilāk eina awui zakyui zakring khuilaga, "Adam, zakrumsa, iwui kahāng nganālu. Katonga nawui freedom na, kha lungthungli khalei pa chi na chi masāzulu." Kha Adamna Varivarali kahāngli chipina kasui pa chi akazangda chikhui chieina, he has a crash landing. Ningai khama mirin ngasāi. Chieina laa khaleng pa china, "I counted on Adam. I counted on Cain. I counted on Jonah. But they proved to be untrue, unfaithful." Chiwui vang eina, "Paul, I'm counting on you. Okathuili vālaga, iwui paokaphā hi, Varivarawui leikashi shākhi sālu. Paul, nali chihānda lei kho," da kahāng thāda aja Tangkhulnao ithumbingli Varivarana, Tangkhulnaobing, aja okathuina hiyākha pot ngapāda khalei atam tharan, nava set aside sākahaiya, naliva i mashāna rāsamphanglaga, naliva iwui miyur sāra kho da kapangkhui kahaiya miyur kho. Chieina nathumva ringthar chikat sālaga, nathumva ringki kaji kho kaji ithumli Varivarana hāngda lei. Arui ngayāla, arui ngatholla, ithum aoraihaona yangkha ithum hi fourth, fifth generation tākahaina. Aruiva ithumbingli Varivarana, "Hey, nathumli kapangkakhui hiva, hiwui vang kho, mamalaipaima kho, nathumli kapang, nathumna ili kapangkakhui maningmana, ina nathumli kapangkakhuina," Johnli kahāng thāda. Kala kapangkakhui hiva athei matheikhavaina. Varivarana ithumli athei matheikhavai chi Johnwuili pākha, thingphang china thingrongli mazangakha athei mamatheipaimana, thingrong chiva ina, Jishu Khristana. Vine dresser chiva, sākhamathā pa chiva Varivarana. Ina yangrālaga, yaorālaga, aphang china, arong china athei mamatheisākha aphang chiva ina yortāhaora. Tang, meili horsanghaora da hānga. Chieina aphang china arongli mangasunakha, athei mamatheikapai thāda, nathum Jishu Khrista ili mazangakha, somi mangasāpaimana. Athei chi khili kahāngla jiakha leikashili kahāngna. Nathum leikashi, Varivara iwui divine love, iwui agape love, unconditional love hi, nathumli ina leikashi thāda, Tangkhulnaobingna thinglungwuili khorumlaga, yuishat yangshatna pemting eina leida khalei atam tharan, iwui unconditional love nathumli khuirāmilaga, nathumli leikashi kharum masumilaga, ngakai ngakda leikasā katonga chi iwui leikashi eina nathumli reconcile sāmilaga, chamnāmilaga, nathumli khokhayang ngasālaga nganingkā ngasakda, yur zat kateibingwui vang sokhami ngasākhangasak thāda, ajala nathumli chi sāngasakngai. Chieina aja fourth, fifth generation Tangkhulnao ithumbing, ithumli Varivarana hāngda khaleiva, athei matheilu. Athei chiva hāngngai thāda leikashi. Varivarawui leikashi chi na phungzatlu. Varivarawui leikashi chi kali samphangra khala jiakha Varivarawuili samphangra. Jishu Khristawuili zangda mirin kharing atam tharan Varivarawui leikashi chi ithumwuili leira. Varivarawui leikashina nana sākharum atam tharan, ringkharum atam tharan, nawui sākharumda khaleiya mibing chi, nawui leikashi chi theilaga Varivarali ngakhunzangra, magnet thāda. Kala Jishu Khristali point sāra. Chieina athei matheilu da hāngda khaleiva hiva, leikashi chi nawui mirin eina matheishoklaga, nawui lifestyle eina, nawui charhan lāhan eina, Kashim tui, kanim tui matuilaga, mibingli sokhami ngasāngasaklaga, mibingli Jishu Khristali point sālaga, katang makhavaiya mirin chili thānkhavā chi athei khamatheina. Chieina nathum athei matheilu. Athei makhamatheiyabing chiva Varivarana yortāhaora. Varivarana yortāhaora. Aja, chiwui vang eina ithumli ngahānda khalei pava athei mamatheida lei. Varivarana leishilāk eina sopiolāk eina thāda ithumli rāhokhuilaga, hili chi pamda khalei atam tharan, nawui mirin eina khi athei matheishokda lei? Nawui mirin eina ramkai tui, shimkai tui, shangkai tui matuishokda leika, shokngasaklaga nganang ngazaingasakda leika, avānao azarvali ningkhamā sāchungngasaklaga chāra tāngasak leika, maningakha nawui eina kashim tui shoklaga sokhami tui ngasāda, Varivarali nganaikhangasaka, Varivarali chizukhamiya mirin ngasāda leikhala? Nawui mirin eina, iwui mirin eina khi matheishokda leikhala da aja Foundation Day khamayon zimiksho hili Varivarana ithumli ngahānda lei. Varivarana ithumli ngahānda lei, ithum avāva ngahānkāra. Ipreiwui vang ina mangahānkāmipaimana, inaowui vang ina mangahānkāmipaimana. Ithum avāva ngahānkāra. Ithumli Varivarana accountable sākina. Chieina Jishu Khristana hāngda khalei pava, athei matheilu, athei mamatheiakha nathumli katachoklaga ina dang sāshimānhaora. Nathumli kapangkakhuiva athei matheikhavaina. Chieina aja ithumna Varivarawui thikashura sāda, kapangkhui kahaiya chosen race akha sāda, ithum kathāda athei matheida leikhala kajipa chi, nawui mirin eina preikhar eina pao-haosa, kahara nawui chānhan lāhan eina napreiva ninglumda leila? Napreiva ringphāda leila? Napreiva ngachee ngayāmda khalei chi security samphangda leila? Nawui eina khamathā kashim tui shokda leila? Preivalila nawui ngahānkakā chieina kahara ringphāda leila? Ava avābing, nawui chānhan lāhan eina naongarābing sokhami ngasāda leila? Naongarābing, ava avāli nawui response kathāda lei, kashim tui shokda leila? Sakrama ngayur pamda khaleibing, leikashi tui ithumwui khamor eina shokda leila? Jobli hānga, yākhangai tui na khamor eina mashokranu. Mibingna manganākhangai tui, langkaso tui, langsot tui nawui eina mashokranu. Mibingli hurt kasā tui nawui tui eina mashokranu, chi Varivarawui eina kharā maningmana. Varivarana ithumli manglāwui athei matheishok ngasakngai. Aja, chiwui vang eina ithumwui Church Foundation Day mayonda khalei atam tharan, leikashiya ishi ngarābing, kasarnao eina thuilaga, avāva eina thuilaga, naongarā tāshungda, nawui mirin eina athei khi matheishokda leikhala? Kashim tui, kapang athei matheishokda sokhami ngasāda leika, maningakha kakhā athei matheida, mibingwui vang khanang khavai, chāra tākhavai, nawui eina nganang ngazai khavai ngasāda leikhala kajipa hi machuklaga, Varivarali ningkashiya zimiksho ngasāsa. Varivarana aja zimiksho ithumli leishilāk eina, hey, Tangkhulnao nathumbingli thāda rāhokhuiko da, ithumli khararchan pheikathei eina ngasoda, ithumwui response Varivarana ngaraida lei. Nana arui hi shoklaga kaikhana workplace li vāura. Nali makatheiya miyurbingli na sakrumura. Nawui eina khi tui shokrakhala? Na manglāwui athei kathāda matheishok ngasakrakhala? Varivarana hānga, leikashi chi, athei chiva leikashi ko. Ina nathumli unconditional love. Nathum ningai malāk kahaiya mirinli ringda khalei atam tharan, ina thāda leishimida. Bible li kahāng kahai, "While you were yet sinners," moreili ngaphumda leida khalei atam tharan, ina, ai, na sāmathāi fulo laga lui rālu machimana, "Come as you are." Ina nathumli hithāda rāhokhuimilaga, imashana rālaga, rāsāmathāmilaga, nathumli saksāmida mi ngasāngasakda khalei atam tharan, nathumna aja ili mangāli mahaila, khanukli hailaga, nana nawui mirin nana pilot sāra jiakha, Varivarawui kapet maleimara ko. Varivarana ngahānda lei, rāzangda khalei ithum katongali, Varivarana arui ngathor ngathingda lei, khi athei matheida lei. Ina kapangkakhuiwui sāmiman shānkhuida leila? Varivarana ngathingda khalei atam tharan, ithum saikora mirin kapeo yanglaga, ngahānkā kashapa, Varivarawui naongarā ngasāda, ithum ringphākhavai sāsa, kala ithum miyurliva Varivarana kaikhang eina hokhui kahai chi phaninglaga, lairik tamda khaleiya naongarābing lungsangmeida, yo, iwui miyurva khamanga miyur maningmala de, Varivara mashāna rālaga, Varivarana rākapangkhuiga miyurla de, da phaninglaga, lungsangmeida tamshulu, ot sāda khaleibing. Varivarana aja ili kachipam hiva, Varivarana ili divine purpose leida, hey, na Bangalore li tālaga, na apam chili otram ngathālu, na chiwui organization li, department li, company li, na chili otram ngathālu, na sokhami, nawui mirin eina leikashi athei mathei shokngasaklu da, kachipamla de da, shitkasang masangkakhuiya zimiksho sāda. Hili kapam atam tharan, Varivarawui ningyāngkhaung mirinli ringserda, Varivarana nawui atam taire, ara shimshong mai ngareikhaunglu kaji atam tharan, Varivarali khangathum akali, Varivara, nana Bangalore li kachipam, zingkum 5, 10, 20, 30, nawui ningyāngkhaung chalungli makashungrarsālala, I have fought the good fight. I kashap otnaira ko, I have given my best shot. Varivarana lumashanmilu da, Varivarali ningkashi misanglaga, ungda Varivarawui favor, Varivarawui ningyāngkhaung phu avung sāpai, hotnalāksei kaji hi arui ngathor, church wui foundation chithāda rākhuda vaokhamna ningsoda, ithumwui response, Varivarana aja hondalei kaji hi i zangda remind sāngainei, nganākhui kahaiya manglā saikora Varivarana somiranu. Amen.